Dwi'n lyfio'r term lesbian. Really? Yeah. What a freak. Strong clap. Lesbian clap. Fyswn i ddim yn gweud bod fi ddim yn uniaethu gyda fe, ond sa'n defnyddio fe gymaint a fi'n defnyddio hoyw. Des i allan just cyn lockdown a oherwydd hwnna, dwi ddim rili yn teimlo fel dwi wedi cael digon o cyfle i fod yn rhan o'r cymuned. Ys dim grŵp mawr o ffrindiau gyda fi sy'n rhan o'r cymuned chwaith. Y ffrindiau sydd gyda fi sydd yn rhan o'r gymuned, maen nhw'n ffrindiau dwi wedi cael ers oesoedd neu ffrindiau dwi wedi wneud trwy fy mherthynas. Fi'n meddwl i fi, weithiau, mae fe bach fel y term like girlfriend. Fi'n teimlo fel o'n i defnyddio'r geiriau yna yn ysgol uwchradd. Right. A sa'n teimlo weithiau fel bod yn digon eiddfed o air. So fi'n dieddol o defnyddio hoyw yn lle. Ond, you know, hwnna ddim i weid byswn i'n mynd yn offended os oedd rhywun yn galw fi'n lesbian chwaith. Ond dwi yn bach yn teimlo bod na fel negative connotations da'r gair lesbian achos mae fe wedi cael ei sexualiso. Yeah. So mae hwnna'n really fel... Mae fe'n teimlo bod chi'n fel regi pan chi'n dweud y gair lesbian. Pan o'n i'n 18, nes i dod allan achos nes i cwmpo mewn cariad dy ferch. A wedyn, cwbl o misoedd ar ôl hynny, oedd rhaid i fi symud i Llundain ac oedd e fel gay heaven. So wedyn nes i symud nôl ac o fi fel, waw, mae Cymru di aros yr un peth fel oedd e pan o'n i di gadael. A oedd pobl ddim really yn super agored bod fi dy ferch. Ie, rown fel ffordd fi, os ti'n gweud lesbian, maen nhw gyd fel, oh my god, ffermwyr y gyd fel. So, des i mas amser yn 16, wedi trwy bywyd fi, meddwl bod e ddim yn normal i lyco merched, ysgol fach, ysgol fawr, beth wedi cael ei dysgu am beth i bod y merched. Is i coleg, tynnu lan rygbi a wedi disgyfro bod fi definitely lyco merched. Wedyn, trwy bywyd fi wedi bod yn chwarae rygbi a mae'r cymuned rygbi wedi really helpu fi dod mas, torri gwallt fi a bod yn hapus dyn hunan. Dwi'n caru fe. Dwi'n lyfio'r term lesbian. Really? Yeah. What a freak. Nawr dwi'n kind of yn exploro kind of gender identity fi fwy. A defnyddio they, she. Dwi yn hoffi'r term queer fwy. Yeah. Nes i cymryd llawer o amser i teimlo okay i defnyddio term lesbian i fi. Mae'n teimlo fel y llawer o pobl transphobic yn defnyddio term fel arf, fel weapon, mod, against pobl traws. So dwi'n teimlo weird i defnyddio y gair achos dwi ddim yn moyn pobl traws i teimlo ofnus o fi. So, dwi'n moyn i reclaimo fe, ond actually, dwi'n moyn i prioritise pobl traws mewn fy iaith fi. Mod. Nice one, yeah. O literally dim byd. O'n i'n gweld dim byd. Whether it was mam fi'n cael mas. Yeah, really. Or o'n i wedi tyfu lan ar ffarm. So sa'n i gweld all I see is sheep. High School Musical. That started it off. And yeah, o'n i ddim yn gweld dim. So I just didn't know what to do with myself really. Yeah. Pan o'n i yn fy arddegau, yr unig rhaglen oedd gyda'r cynrychiolaeth oedd Pretty Little Liars. Oh, yeah. Yeah. Ond oedd y cynrychiolaeth mor gryf. Oedd e hefyd yn cynrychiolaeth o merch oedd yn really feminine. Oedd yn dod o teulu o ddim yn deall o gwbl a ddim eisiau fe. So oedd e'n dangos y struggle yna. Fi'n meddwl mae lot ohonyn ni wedi mynd trwy. Dwi'n cofio hwnna a Glee. Glee. Santana and Britney. Oh, yeah. Ond dwi'n cofio
like, dwi'n cofio, cos o'n i'n fel gwylio fe dy chwaer fi neu mam fi, a dwi'n cofio just kind of fel ddim edrych ar y sgrin. O'n i ddim yn gwybod pam. Yeah. Like, unrhyw, like, os o'n nhw'n fel straight, fine, ond o'n i fel, oh my gosh, dwi fod edrych ar hwn. Like, o'n i mor fel taken aback. Like, rhyw fath o fel embarrassment. Like, why? Efe achos, oh my god, os fi'n edrych ydy hi mynd i meddwl bod fi'n hoyw. Yeah. Like you like it, so you're watching it. Yeah. A dwi'n hollol cyfforddus yn sexuality fi. Ond ar y foment, dwi'n edrych mewn i gender identity fi, felly dwi'n yn siŵr os bydd label fi yn newid, ond ar y foment, dwi'n nhw hi a dwi'n lesbiaidd. Mae addysg iechyd rhyw o fewn ysgolion angen gwella anyway, ond siwr ydych chi'n teimlo fel bod y diffyg addysg pan o'ch chi'n ifanc falle yn yr ysgol wedi effeithio'r ffordd nathoch chi datblygu o fewn eich like, sexuality chi? Beth am y pleasure amdano fe, beth am yr perthnasoedd a dwi just ddim amdano gwisgo condom neu dental dam neu rhywbeth. Be ydych chi'n meddwl am yr holl syniad bod dysgu iechyd rhyw ac yn wedig iechyd rhyw hoyw neu pa bynnag math o rhyw ydych chi'n cael yn mynd i sexualise o'r plant sy'n dysgu amdano fe? A mae'n ddim yn. Fe ddim yn, achos pan o'n i'n ddysgu am addysg rhyw, oedd e fel, oedd yr athrawon yn trial dweud wrthoch chi, paid a cael rhyw. Don't have sex. Paid a cael rhyw Don't have sex. mewn relationship heterosexual even. So mae'n thing homosexual yn ddim yn mewn y cwestiwn. A dwi'n credu mae llawer o hwnna yn dod o'r athrawon neu'r pobl sydd yn siarad yn neud y gwers hefyd. Dwi'n cofio'r athrawon jyst yn bod mor awkward yn siarad amdano fe iddyn ni. So os maen nhw'n anghyfforddus, dwi'n mynd i fod yn anghyfforddus. Fi'n meddwl os oedd yr termau a'r addysg, yr geiriau ar gael pan o'n i'n dysgu, oh my gosh, bydd hwnna di newid popeth. I bod yn ddiogel fyd, fel dy dynion, dy prep a stuff, mae fe'n mor bwysig i just cadw pawb yn saff. Fi'n cofio teacher deiryddiaeth fi yn neud i ni, a oedd hi just yn wrthyn, and she came out with a banana and a condom, a ni fel, sa'n dod hwnna? No. Ond fel, sy'n ni wedi cael ei dysgu, byddwn ni actually gwybod bod fi'n normal, dim bod fel, mae'r merch na'n really bad. Don't know what to do with that. Just gonna leave it. So, ond fel bydde fe wedi newid bywyd fi gyd. O'n i yn Pride blwyddyn diwetha. O'n i'n neud y Pride March a oedd rhaid i ni stopo fel 4 gwaith neu rhywbeth. Achos oedd y TERFs yn trial stopo'r Pride March. A fi fel, oh come on, mae lesbians di gweithio mor galed mwyn i'r cymuned symud ymlaen, a mae pobl trans yn rhan o'r cymuned. Pam i chi'n gwrthdaro beth ych chi wedi trial newid? Yr holl gwaith chi wedi wneud. Oedd pobl yn dechrau cymuned. Fel actually mewn Stonewall neu popeth. Mae pobl traws yn imperative i cymuned queer. So just pwy wyt ti'n meddwl ti yn i wneud hyn mewn march LHDK+. Fel get a grip. Nes i dod mas pan oeddwn i'n 16 oed, meddwl. And it didn't go great, ond nawr dwi'n teimlo fel dwi'n mewn really good place. Efo fod yn lesbian a efo fod yn lesbian o lliw. The whole lesbians and anti-trans thing, o'n i ddim... Dwi'n meddwl mae fe'n mwy raif yn yr cymuned lesbiaidd na mae fe yn yr cymuned arall. Ond mae fe'n raif right nawr fel dy'r J.K. Rowling stuff a mae llawer ohonyn nhw yn cuddio tu ôl i'r fel feminism. A wneud yn edrych fel bod nhw'n, yn sefyll lan i fod yn fel
menu. But like, dyna, dyw e ddim, dych chi just yn bod yn transphobic. Yeah. Dwi'n cofio, like, blwyddyn diwethaf, like, un person yn dod mewn gig, a ar ôl y gig yn sticker mewn y gate o Queen Emporium fel, like, women are women, Ac, like, dwi'n redeg y gig. Nawr, dwi'n teimlo ofnus fel menw, t'mod, fel, so, like, be ti'n moyn I achieveo efo fe, t'mod, fel, mae'n pobl traws yn ar y line-up, a mae'n bwysig. Dwi ddim yn deall pa mae pobl yn teimlo so strongly, like, yn erbyn y gymuned traws. A lot o fel lesbians ar tîm rygbi ni, obviously. Ond o'n i'n teimlo fel bod nhw'n rhai nhw'n gallu bod yn eitha transphobic, ddim yn meddwl am comments o'n gweud. A just y pobl o'n i'n gweld yn tîm eraill. Oedd un person yn trans, a bydde wastad comment yn oed, y beth yw'r person na? Dwi'n teimlo fel, sut wyt ti ddim yn weld be ti'n neud? Like, it's the same stuff again of what you experienced fel lesbian. T'mod, fel, like, mae'n just hatred and hatred, bigotry and bigotry. Yeah. Mae rhaid i ni just dod nôl at ein gilydd ac sefyll yn gilydd yn y cymuned yma a wneud yn siŵr bod yna lle I pawb yn y byd yma, really, diwedd y dydd. A mae hawl dy pawb bod yma, so... Yeah, ti'n gweud yn perffaith. So ni dedicato hyn I pobl traws, caru nhw. Yeah. Amazing, mae hwnna'n lle beautiful I orffen. Diolch yn fawr iawn.